Asini rohama dihamu dohot dame nasian Tuhan di bata ama dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dohot sian todi porbadia. Amin. Hatani di bata jamita pasion na parjulu kuenet sian padohan Evangelium Lukas bidu 22 ayat sada satu ayat onom songonon mahatana takasma tapayut ihut alai najono nama ari raya mangan roti naso ni asoman namargoar Paskah. Jala saya dipikir yakasi tuani malim dohot akasi boto surat dalan lahau mamusa ibana ai dihabiarina sida do natoropi alai dibongoti si sido si Judas namargoar Iskariot sahalak sian na 12 gabelau ibana martup-tup dohot akka situa di malim rapon akka panunggane manang dia dalanna pasahatton ibana tunasida. Jadi sian lasni rohana sida marpadan manasida mangalehon hepeng tu ibana dioloi si Judas mai jadi dilului ma tikki na une pasahatton ibana sosian pamotoan ni natoropi. Hujahama di bahasa Indonesiana hari raya roti tidak beragi yang disebut Paskah sudah dekat. Imam-imam kepala dan ahli-ahli Taurat mencari jalan bagaimana mereka dapat membunuh Yesus sebab mereka takut kepada orang banyak. Maka masuklah iblis ke dalam Yudas yang bernama Iskariot. Seorang dari ke-12 murid itu. Lalu pergilah Yudas kepada imam-imam kepala dan kepala-kepala pengawal bait Allah dan berunding dengan mereka bagaimana ia dapat menyerahkan Yesus kepada mereka. Mereka sangat gembira dan bermufakat untuk memberikan sejumlah uang kepadanya. Ia menyetujuinya dan mulai dari waktu itu ia mencari kesempatan yang baik untuk menyerahkan Yesus kepada mereka tanpa setahu orang banyak. Ima sahakna Huria nahina holongan di bagasan goarni Tuhan Yesus gandup tahun somaldo di patupa di tonga-tonga ni Huria ima pertanyaan pasion. Pertanyaan pasioni ima laho marningot perdalanan ni Tuhan Yesus sahat tu hau na pinar silangi. Diguari mai Via Dolorosa jalan menuju salib. Molo di patupa pertanyaan pasion asa tung takasdo jala bagas uhir turhatta pakokopon ni tuhattai taidama di bagasan turpuhon ditaringoti do
manang songo dia pangalahoni si Judas Iskariot, sisian ni Tuhan Yesus sahalak sian na 12. Ulau ni si Judas Iskariot di hati hai ima songon juara bagas manang bendahara ni nasa punguani alai tung pulut do rohani si Judas Iskariot laho majehehon Tuhan Yesus nian nungahya di lubahon Tuhan Yesus babua adong sian tonga ni nasida laho pasaton ibana. Di ayat 2 takas do di pabotoho disi jala saya dipikiri akka situani malim dohot akka siboto surat dalan mamusa ibana ai dihabiari nasida do natoropi nungatung tarbarita yang go pangajarion dohot pangulahonon ni Yesus ido benadong padohan taludo popularitas ni akamalim maralohon popularitas ni Tuhan Yesus ido ubahan gabi mabiar gok hata hutan akamalim dohot akasiboto surat gabi mardus nitahi nasida laho mamunu Yesus Suhardo tutu di rohana sidabi songon partogi songon malim sasitongna ikos sibon hasitongan alai gabe marsakap naroa holan alani popularitas dohot alani kepentingan pribadi tidak di ayat tolu jadi dibongoti si bolisido si Judas namar goar Iskariot sahalak sian na 12 dihita kadongan ahado naneng dohonon na di ayat tului naneng dohonon na disi tu sude jolma do dimasuhi sibolis akasakapna narwai dangadong ibarna jala dangadong biarna haru Tuhan Yesus tongdo diujuni alani dihita kadongan sian barita masai sotung lalap jala tarpudum hita ido ubahen didok Tuhan Yesus dungo mahamu jala martangiang ahadona boita bedahon taida perbedaan sian si Judas dohot sian Tuhan Yesusi molo si Judas dijalo do gugu ni si bolisi alai molo Tuhan Yesus dialo jala di palau do si bolisi sian adopanna naboy do siat sakak ni sibolis molo dioloi nagabe suku-suku nuaing
buasa boy siat turohani si Judas Iskariot si polisi alusna alani hepeng di ayat 5 di dok. Jadi sian lasni rohana sida merpadan mana sida mangalehon hepeng tu ibana hepeng do si bosirina akasituan malim na mangula di bagas joro halak parise si tiopatik si boto uhum dohot sahalak si siani Tuhan Yesus gabe martup-tup mardos nitahi laho mangulahon sada ulaon naroa disakapi si Judas Iskariot do laho majeho Yesus holan alani hepeng alani songon akasihuton Tuhani tajagahon ma so tunggu mogu hepengi lao patupahon aka ulaon naroa unang alani hepeng unang alani arta gabe tatadikon tatudalhon Tuhani di zaman waengon nungatar miduk halak na ulo mangulahon na songoni ditinggalhon Tuhan na ditinggalhon Yesus na holan ala rikok ni hepeng. Mudah-mudahan tidak terjadi di gereja kita ini muli buruta ditinggal ho Yesus na marugamo na asing holan alani suamina mungkin parpangka na tibo mungkin parkareju do lan akana asing adong do hita akka yana kota pola sampai ditinggalhon ugamo na haporsaon na tu Yesus ditinggalhon Tuhani holan alani baga-baga. Kalau kamu mau menjadi pengikut ini gabe masuk ho tu ugamo nion boy ho karejo adong doi adong ima holan hinorhon ni rikko ni arta hepeng alani rikko do hita marmuji-ruji manulikiti dirita ati tung sakap tai akasiuton Kristuson tang sitong be ati tungga be sakap tasongon akka halak siton Kristus sudah lain cerita. Di paingot edeni huriat tairu hita madok Kristenau HP sani todong rupani delek kamu agwani taboto do amanginang tarbarita do sikap dohot pangalahoni si Judason di tonga-tonga ni Portibion sahat tu saunari molo songo nama nibil sikap pangalahoni sasahala rupani akadongatta ahamata dok tunasida sai songo si Judas dohok alani pangalaho na sodenggan
naulu say madjehodongan ikon gelaran mahita songo si Judas alanita pada uma nguluta songo si Judas tahi dohot roha hola naing madjehodongan pengkhianat sesama teman. Nah pasti tung malengleng do roha dohot hati-hati molo pola di dongan gabe pengkhianat. Tung tak ihuton mak sakap ni Tuhani tapadao mak sian ngolut tak sakap naroa ido badi dok Yesus nasa nagiot manghihuton au di suadahon madirina di porsan masilang natu ibana di ihuton maau jala nabui dohonon kejam. Tuhan mengatakan ganup nama swadahonau di joloni jolma lao swadahonok kudui di joloni damang na di banua gijangi dungo mahita disi puasa ala jod do di perdalan ngulu tahun selalu diperhadapkan dengan pilihan-pilihan. Misalnya membuka hati untuk Tuhan atau memberi ruang bagi hal-hal yang menjauhkan diri dari Tuhan. Anani jamak kamang do tamak kainang dihita nahina holongan rekod do dihita menjaga hubungan, menjalin hubungan pribadi dengan Tuhan. Rekod do namar tangiang rekod do nama jahatani di bata rekod alai molo sebatas rutinitas sabingdoina neng ulah honoton itu kurang baik. Atau ngahaman na duminggan molo martangiang molo majahatani di bata itu harus menjadi suatu kebutuhan dan ala ulon rutinitas. Molo nunga gabe sada kebutuhan dihita di ngulut tama jahatani di bata dohut naulu martangiang ido nasitong jala ido nadinggan. Molo holat sebatas rutinitas do nata ulahon tanga dong iberni tuak kehasomalan songoni dok nyakkan dua rupani emena masak digagat ursa idi ula doangan ina masa ba imani ula merminggu doangan merminggu iba enggak ada kebutuhan karena iman. Alani marhiti pertanyaan pasion bope hola dua borngin kupikir mace arga situ tudoi di nguluni aka natakas martuhan. Memang holan alani partikian naso terbahen kita ganuk borngin ngaikon 5 borngin padudut patu paun si songonon. Tetapi seiring dengan berjalannya waktu dengan catatan dengan alasan nihita ruas dohot parhaladu madok balu jahu
takpigan non naro duklan akana asing sehingga dirampingkan ulaoni adong dohuria napatupahon pertanyaan pason tulu hali adong ma nasa hali adong may napatupahon di tonga-tonga ni parmingguon dung sidung tikting pamuka sian minggu remenisere satu minggu palmarumi idang adong pertanyaan si songonon maragam ma hinor honi akapartikian mai mabahen gabi songoni alani bope molo dua borngin tapatu pa pertanyaan pasod di huriat tahun sian roha kebutuhan ini mahita roh maduhoti pertanyaan pasioni tahu lama songon na pinatupan itu hani marhiti-hiti holong na ulu satu na dipersilakon kita pe sai ulu ma manghuton mangulahon lumobi ma maka porsiai ibana di ngolut tahun amin martang yang mahita maulia tema Tuhan di pasahat rohanami tuho di bagasan bornginon di luas hodo pehami Tuhan di nalahutu mangihon pardalanan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus marhiti-hiti pasion humokop hami alih Tuhan di bata amanami on mahami na pungon di nama dohoti pertanyaan pasion na perjuloon suan ma dihami holongmu holong nami maradupun ho nang maradupun dongan nami sai padauma sian ngulu nami songon harohaon ni sisian misi Judas Iskarioti pauba marohanami makka holongi dongan nami jolma lehon gugu dihami lahon mangalo akasubian ni si bolisi asa sai hatamma na sai hupayut ihut hami dohot na sai ulahami pasu-pasu hami na pungon pasu-pasu nang akadongan nami na so tarbahen na sida boy rap dohot hami anggiat tuak katikin na mangihut boy hami torop ria lahamaduhoti partangyangan ni atau ngasih maroham urasi hami Tuhan siat dosa nami nagudangi asa tung tama hami majalo pasu-pasumi di bagasan Kristus Yesus martanya kami Tuhan amin.